Botjir, isi atomon kangsam botjir si bang hormu hortar jorbom. Lahelo ma Karbi Anglong arjan ke. Lapuson ajutang langno, lapuson akachari langno, jongsi ilitum pavirve, ingtonte, pulotangte, non ephrang kevangjilang arni an ke ilitum, mane peng avedet khangjangpo, dak longri arlo amatsi ilitum bang akengpak aber dun nangkokji. Bang thekser atum pulo, bang akengpak aber kedo ke lake, ni pharo kethi atenglo. Arnisi kethi kali, ni pharo kethi atenglo. Lasi chechaklo dak, chechaklo pik dom marli atum, longri longpat, emethang ahem atiku along bang akengpak aber kedo nangji pu abang ke lake chechaklo dak ji. Lasi munthi peme nang, non aphong election kachepateji lake APHLC asong lapen BJP asong si election ke lake chepate pu jasemet. Lapen halapu candidate abang langdamlo pulotangte, Amarsing Tisso kehai election nangkeleji aphan chiklo ejon vedang bong anta Karbi Anglong arat aphan chobai tekang hailang. Kedamtang Phelangpi Kheroni along, ilitum akorte Kheroni Phelangpi along kachesong ahut, alanglitum aphuthak along thengrak ang thengprin prin hospital along se kachelang nang, aphu keroi nang lapu alang dek danong lilo. Halabangso kachesong ahut rat det tovar rong ingni thip, gari motor pachelan longle, rat det arjap thip ingni thip akachesong ahut, Amarsing Tisso kehai rat angbong arjap lunsi alangli lamchak chipilo. Sarthe Phangcho, Sarthe Phangcho alongle along Bihari doni donthom atum ningkan 30 soselo longle cherai pidet. Halabang